Ковиды профилактикӕ, низ раиртасыны ӕмӕ дзӕбӕх кӕныны мадзӕлттӕ бацӕттӕ кодтой иумӕйаг ӕмбырдгонд. Бакуыстой йыл Уӕрӕсейы ӕнӕниздзинадмӕ цӕстдарды управленийы экспертты ӕхсӕнадон советы уӕнгтӕ. 1000 экземпляры дзы ныридӕгӕн байуӕрстой Цӕгат Ирыстоны дохтыртӕн. Сӕрмагонд амынддзинӕдтӕ пациентты дзӕбӕх кӕнынӕн фӕнысан кодтой схемӕты. Уӕвгӕ ацы акцийы руаджы хъуамӕ дохтырты зонындзинӕдтӕ фӕфылдӕр уой. Эти экземпляры будут розданы врачам для повышения доступности данной информации для лечащих врачей на амбулаторном звене, так и в стационаре. Уӕрӕсейы ӕнӕниздзинадмӕ цӕстдарды управленийы экспертты ӕхсӕнадон совет йӕ архайд дарддӕр дӕр ӕххӕст кӕндзӕн, фыццаджыдӕр хъахъхъӕндзӕн пациентты бартӕ, ифтонг сӕ кӕндзӕн ӕнӕмӕнг хъӕугӕ хостӕй дӕр. Райвардзӕнӕнцӕ еугур больницитӕн ӕма поликлиникитӕн, районти дӕр, горӕтти дӕр. Ма нӕмӕ уӕхӕн гъуди ма ес, ма идарддӕр цӕмӕй фенхус кӕнӕн нӕ дохтуртӕн, сӕ цӕмӕй син фенцондӕр уа сӕйгити хӕццӕ архайунмӕ. Уобӕл байархайдзиан. Ма нӕ фӕндуй нӕ республики куд минкъийдӕр уа сӕйгитӕ, ма сымаха куд фулдӕр ӕй нӕ бон, уотӕ ӕнхус кӕнӕн сӕ кусти медӕгӕ.